bodhiṃ sammiñjitaṃ tathāgato. Paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammāeva pavattinato loke appaṭivattiyaṃ. Yattha ṭhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ. Desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā. Atha kho ānanda brāhmaṇakapati kappahūtaṃ sāpateyyaṃ ādāya rājānaṃ mahāsudassanaṃ upakkamitvā avamāhaṃsu. Idaṃ deva pahūtaṃ ābhataṃ taṃ deva paṭiggaṇhātūti. Alaṃ bho mamamidaṃ pahūtaṃ sāpateyyaṃ dhammikena pariṇā saṅkhataṃ taṃ vo hotu. Ito ca bhiyyo ara teraññā paṭikkhittā ekamantaṃ apakkhamma evaṃ samācittesuṃ. Na kho evaṃ am taṃ paṭirūpaṃ yaṃ imāni sāpateyyāni punaddeva sakāni garāni paṭihāreyyāma yannūna mayaṃ mahāsudassanassa nivesanaṃ pa yāmāti. Te rājānaṃ mahāsudassanaṃ upasaṅkamitvā evamāhaṃsu nivesanaṃ te devamā yāmāti. Itvāsesi kho ānandarājā mahāsudassano tuṇhībhāve ānubhāvena atha kho passapaṭikkamayo khandho. Paṭikkamayāni pattāni ca phalañca ca atha kho ānandarājo sudassanassa etadahosi: Yannūnāhaṃ mahāvyūhassa kundāgārassa dvāre sabbaso vaṇṇamayaṃ talavanaṃ mahābhayyaṃ. Pesi kho ānandarājo mahāsudassano mahāvyūhassa kundāgārassa dvāre sabbaso vaṇṇamayaṃ talavanaṃ yattha divā vihāraṃ nisīdidhammo ānandapasādo dvīhi vedikāhi parikkhitto ahosi ekā vedikā so vaṇṇamayā ekā rūpiyamayā so vaṇṇamayā vedikā mayā dambhā ahesuṃ rūpiyamayā suciyo ca uṇhī sañca rūpiyamayā yā vedikā yā dambhā ahesuṃ so suciyo ca uṇhī sañca dhammo ānandapasādo dvīhi ciṅkanikā jālehi parikkhitto ahosi ekaṃ so vaṇṇamayaṃ ekaṃ rūpiyamayaṃ so vaṇṇamayassa jhālassa rūpiyama